lagi menit yang lanjut. Guys, pelampungnya jalan. Wis. Luar biasa. Rada lama ya. Sebenarnya durasinya panjang banget, ini mancing dari pagi sampai sore baru dapat 2. Boros di baterai kalau konten mancing. Nah, benar. Teman-teman, kita pindah spot, lihat nih tempatnya. Kan gue yakin. Kan? Gue pegang padahal. Mana dia? Nah, tarik aja. Nah, saya yakin dapat ikan banyak, teman-teman. Ya, keren. Itu kan. Keren kan? Lenjar. Iya. Dapat. Kita jauh banget tuh. Oh, di sana anu. Dapat tuh. Ya kan? Mana dia? Ya. Mana ikan? Ini dia. Dapat lagi guys. Tuh. Ikan ikan lenjar ya? Sebenarnya gue cuma pengen kemari juga. Istirahat. Siap. Nah, teman-teman, sebenarnya dari tadi kita nyolong-nyolong ya, kita di rumahnya Mas Ian sebenarnya. Siap. Cuman saya tadi nggak izin, saya naruh barang langsung mancing. Ya lumayan sekarang. Tadi gue papasan sama otter di situ. Serius ada mah? Iya. Iya, emang masih banyak sih. Tadi papasan sama otter cuma nggak ambil gambarnya karena memang kita juga tegang. Dia kan kayak pitbull air. Iya. Tapi rombongan nggak tadi? Satu doang. Satu doang. Iya benar, masih ada. Ini lumayan dapat lenjar. Dapat lenjar. Wow. Lenjar ikan aneh doang iya satu. tuh. Lenjar beberapa, mau istirahat dulu sebenarnya. Oke. Numpang Iya, istirahat. ngopi-ngopi dulu lah. Sip. Ternyata kopi, jus, nasi goreng Ada, sama sate banyak. kelinci udah sedia teman-teman. Jadi kita istirahat dulu. Siap, oke. Duluan Mas Ian. Ayo, mangga. Tuh lihat pemancingnya. Tempatnya kan buat paus orka. Iya, Cuman tempatnya gede banget. Nah, kita ngitung perolehan sementara teman-teman tuh. Wih, Ini mantap. tempatnya gila kan? Luar Pada biasa. kepo kan? Ini ikannya gede-gede loh, benar. Teman-teman. Dapat apa aja nih? Udah cacingnya tumpah lagi. Nasib banget dah. Oh, Oke, cacingnya ikan apa tumpah. tuh? Wah, ikan apa tuh? Cacing. Cacingnya tumpah di sini tadi. Ini yang mati mengenaskan teman-teman tadi. Waduh. Sempat pamit. Lenjar satu. Lenjar ya. Kedalaman tadi dia makannya. Nggak mau kayak bismillah kan. Nah ini bentir. Nah, ini dia nih. Yang paling gede nih. Bentir paling Bisa gede. gini aja gede tuh. Iya. Babon udah. Babon udah. Babon. Ini lenjar. Lenjar lagi tuh. Nah ini lenjar teman-teman, ini ikan klasik. Di tempat saya udah nggak ada teman-teman. Segini tuh langka ya. Udah babon. Ini lenjar, dia bisa buat aquascape, ada garisnya warna biru. Ini lenjar. Ya deketin sana. Mati dia ini buru-buru deh. Maju deh aja. Ya sinar kita bagus banget matahari. Cakep ini ya. Ya Allah. Ya ampun tuh kan. Ini teman-teman. Wow. Oh teman-teman. Ya. Ya lenjar. Lenjar. Ya kan, kelamaan gue pegang. Iya. Kasih unjuk. Siripnya merah ya? Dia punya ada warna merah di pipinya kayak aduh lupa ikan Kalimantan, saya lupa namanya. Ada di insangnya tuh ada warna merah sedikit nih. Tuh. Ya terus ekornya warna merah teman-teman tuh. Kita namain aja dia Nanggela Retel. betul. Penemuannya soalnya di sini nih. Jalan. Wis. Luar biasa. Snakehead. Kali ini tidak membahas ular tapi membahas snakehead. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Balik lagi ke RB Reptile Channel. Nah tadi saya salah channel teman-teman. Tadi ada di spot andalan, cuman masuk ke RB Reptile biar teman-teman juga tahu konten mancing saya sama kakak saya. Nah tadi juga dikepoin sama dua orang ini. Yang pertama adalah
Satwa Sakti nggak pakai TV. Oh, udah nggak pakai. Dijual TV-nya. Sama Sobat Reptil teman-teman. Nah, itu apa namanya? Tadi adalah sedikit cuplikan RB Reptil salah channel ya. Tadi masuk ke konten mancing, tapi karena saya juga hobi mancing teman-teman, jadi nggak cuma di reptil. Jadi mancing adalah kegiatan di sela-sela kosong, karena melatih kesabaran tentunya pasti, karena kita nggak tahu ikannya dapatnya kapan. Kadang-kadang seharian dapat cuma 1-2 biji. Nah, itu adalah melatih kesabaran kita dalam menghadapi orang lain. Alat-alat buat unboxing. Mantap, luar biasa. Oh, itu buat unboxing. Betul. Ini ukur kumis. Jangan. Oke, kita langsung bongkar ya. Oke. Mau bantuin nggak? Wih, siap. Ini. Nah, Bantuin. Nyangkut. Cabut ya. Tuh kan, bener kan? Kayak mendingan kita ambil dari sini deh. Ya, ambil dari sini nah, aja ini lah. diikat aja lagi dah mendingan. Diikat aja lagi. Iya, diikat. Oke, aku pegangin. Nah, gitu. Oh, ya, benar. Kan bertiga. Nah. Nih ada satu yang sudah melarikan diri tuh, tapi kukunya. Punya tajam. Ini luar biasa nih, Hadrosaurus amboinensis. Keren ya. Kita taruh sini. Halus-halus Mas ya? Halus-halus nih. Udah mantap, karakternya jumpy. Dua. Jadi di Satwa Sakti itu jualan juga, Bi. Oh, dari teman-teman yang di RB Reptil kalau mau coba melihara kadal-kadalan soa khususnya atau reptil lainnya, langsung ke Satwa Sakti channel ya. Ada Satwa Sakti di YouTube atau Satwa Sakti di Instagram. Dia jualan aneka jenis satwa dan Betul. dan Banyak deh pokoknya. dia berapa ekor ini? Tahu nih. Dua masuk. Susah, Bi. Boleh minta tolong nggak tanganku? Hitung Taruh aja. kayaknya lebih kecil nih. Ambil hitung aja. Ambil Oh, ini hitung. tajam pinggirannya ya? Iya, tajam. Ini halus banget nih. Oh, ngantuk dia. Mantap. Masih lemes ya. Masih lemes mau perjalanan. Oke, baru 3. Kalau Weberi ini Gede-gedean. Wah, lagi shading ya. Lagi shading atau ganti kulit. 4. sama juga Weberi ya. Bukan. Amboy. Amboinensis ini. Oh, ini Amboinensis. Betul. Tapi baru mesen ya. 4. 5. 5. Bukan. Kangkung. Bedanya Weberi sama Amboinensis apa ya? Enggak, itu masih jet lag. Jet lag. Hampir. Bedanya tuh 6. Bedanya. Kalau Amboinensis tuh warnanya nggak hijau ya. Oh gitu. Kalau Weberi rata-rata kalau Kembali. Weberi hijau, kalau Amboinensis tuh nggak ada yang hijau kayaknya. Nggak ada yang hijau ya? Nggak ada. Soalnya peliharaan gue ular semua pada. Oh gitu. Kalau yang kayak gini tuh mati mulu yang betah. Oh iya, awas nih ngeri. Mana? Ini tajam. Tuh, wah, enggak 7. Tajam, awas. Nice. Wah, ilmu baru nih. Enggak, harusnya ini disulit rokok dulu. Disulit. Wah, mantep nih. Aduh. Oke. Tuh, wah, enggak 7, 8. 8 tuh teman-teman 9. 9 ada yang lemes. Ini halus banget. 10. Megangnya jangan gitu, Bi, cabut ntar. Aduh, kalau yang ngantuk Oh, ngantuk. kelihatan ngantuk. Nah, ini kalau begini bagus. 11. 11 ini gedean. Wih, 11. Oh, 11. Jadi taruh tangan taruh bagi 2. 11. 12. Tahan. 12. 13. Dua puluh. Oh. Dua puluh. 21. Banyak amat nih. 21. Capek nggak?
dalam nih, di pojok. 21. Oh, waduh, tajam itu loh. Pasti kan. Ngangkat 22. Tolong angkat. 22. Nah, Oh, lu tinggi satu berarti. 25. 25 tuh, gede. 26. Oke. Jadi totalnya 26 ekor. 26 butir. 26 ekor ya. Luar biasa, banyak banget ini dan baru dikasih air. Mangap-mangap dia. Oh, bandel. Mati mana, guys? Mangap nih. Wow. 26 ekor. Coba. Tapi kecilnya dia hijau ya? Sepintas kayak Weber ya? Nah, sepintas kayak Weber. Iya, makanya tadi gue bilang ini Weber. Mangap-mangap. Iya, mau apa? Yang ngerinya silver bukan sih, Mas? Ngerinya silver apa namanya? Ini bukan pinrang. Pinrang ya? Pinrang. Tahu nih campur nih lokalitinya. Tuh. Belangnya. Bilangnya. Kayak punya si Anu. Yang posting. Si Anu. Oh, temen lu. Oh. Baby unik warnanya. Jadi ini unboxing ya. Di Satwa Sakti itu dijual harganya 250.000 per ekor. Tapi kalau ada yang pengen dijual lagi, kalian minimal beli 5 ekor dan harga miring. Oke, terima kasih banyak buat yang udah nonton video di Satwa Sakti. Jangan lupa like, Satwa comment, Sakti. share, dan subscribe YouTube channel Satwa Sakti. Sakti. Sobat Reptil, Sobat Arbi Reptil. Terima kasih semuanya. Salam. Blesta.